Hadis ke-9 juga tuan-tuan berkaitan dengan mindset tadi. Kita cakapkan mindset kita dengan mindset para ulama salihin berbeza. Jangankan kita berkaitan dengan akhirat nih, kita kadang mindset kita dengan orang jutawan pun berbeza. Justru kalau kita nak belajar, nak jadi orang kaya, kita diajarkan apa? Bukan diajarkan cemana nak cari duit. Pertama kali kalau tuan-tuan pergi ke kursus-kursus nak jadi jutawan, dia tak ajarkan cemana nak cari duit banyak-banyak. Tapi yang diajarkan adalah rubah mindset. Cara pandang kita dalam kehidupan berubah, hidup kita berubah. Sebab kita hidup kita ditentukan oleh mindset kita. Itu dalam bahasa kita. Dalam bahasa hadis adalah disebutkan dalam hadis Nabi SAW, daripada wasilah sungguhnya Rasulullah SAW bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman, aku mengikuti sangkaan hambaku kepadaku. Engkau sangka apa, itulah engkau dapat. Ini kan berkaitan dengan mindset kan tuan-tuan. Engkau punya mindset positif, hidup positif. Engkau punya mindset negatif, engkau akan hidup negatif. Mindset orang yang positif tuan-tuan, apabila dia nampak air semacam ini kan perbezaan mindset selalu dikatakan macam itu kan. Kalau kita belajar psikologi, dia akan ajarkan, tuan-tuan, macam mana kita nak sebutkan air dalam gelas nih. Orang yang negatif dia akan cakap gelas ni setengah penuh. Ini setengah kosong, betul tak? Ini kosong setengah. Orang yang mindset positif dia akan ini setengah penuh nih. Beza setengah kosong dengan setengah penuh. Ada orang tertimpa masalah, dia cakap ini cabaran. Berbeza dengan ini musibah. Mindset tuan-tuan. You cakap musibah lah, hidup negatif. Tapi kalau cakap ini cabaran, negatif, positif, kita akan hadapi. Macam tadi, kita sakit, kita cakap dosa apalah aku ni selalu sakit. Memang negatif, kehidupan negatif yang akan dapat negatif. Tapi kalau kita cakap sakit, pahala apa yang Allah bagi ni, darjat saya Allah tinggikan macam ni, negatif, positif tuan-tuan berbeza. Begitu juga hadis ni disebut, aku mengikuti sangkaan hambaku kepadaku. Bersangkalah kepadaku apa saja yang dia kehendaki. Maknanya you sangka apa, itu yang you dapat. Terpulang, hidup kita ini ditentukan dengan pemikiran kita sendiri, ya kan? Nah, orang yang minda positif diajarkan oleh banyak para ulama. Antara lain ada satu kisah kata Imam Al-Ghazali dalam kitab Al-Maqsidul Asna. Pada satu hari kata Imam Ghazali, Nabi Isa alaihissalam tengah berjalan dengan murid-muridnya Hawariyun, tengah berjalan. Di tengah jalan mereka terjumpa dengan bangkai anjing yang sudah bau busuk. Apa kata murid-muridnya? Busuknya bangkai ini. Apa kata Nabi Isa? Alangkah putihnya gigi anjing nih. Orang yang pikir negatif saja tuan-tuan. Yang buruk-buruk aja dicari, betul tak? Tapi kalau orang yang minda positif, dia nampak selalu kebaikan dalam keburukan. Fokus kepada keburukan tersebut, kebaikan tersebut. Wah, ini diajarkan oleh para ulama kita tuan-tuan. Tengok, kadang ada orang kita jumpa manusia macam tu. Kita makan nasi lemak, ayam goreng dah ada, nasi dah ada, TO ais ada. Lalu kita cakap, nasi lemak ni kalau ada sambal sedap nih. La ilaha illallah, masih cari yang tak ada juga. Betul tak? Padahal yang ada banyak dah. Yang dia cari yang negatifnya aja, yang tak ada perkara tersebut. Tapi orang yang macam ni tak akan hidup bahagia tuan-tuan, sebab dia pikir negatif saja, yang kurang saja yang dia cari. Tapi kalau orang yang berbahagia adalah apa yang ada dia rasa. Apa nih nasi lemak? Sedap nih, saya makan lah. Tapi tak ada sambal, ini pun dah sedap dah. Betul tuan-tuan? Nah, justru ini juga diajarkan pada kita para ulama. Pikir minda positif selalu. Tengok segala sesuatu adalah sebab kehidupan kita ditentukan oleh pemikiran kita, sangkaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, berkenaan dengan perkara ini tuan-tuan, ada lagi satu cerita, selalu saya ulang-ulang cerita ini sebab paling hebat menggambarkan minda positif dan apa efeknya dalam kehidupan. Sebuah kisah diriwayatkan oleh Masruq, seorang ulama tabi'in di Kufah. Beliau bercerita, di Kufah dahulu ada satu kampung tuan-tuan, dan kampung ni
Setiap orang yang ada di kampung ini tuan-tuan, dia punya harta 3 benda saja. Zaman dahulu harta adalah harta hayawan ternak. Nah, setiap orang yang ada di kampung tersebut punya 3 hayawan. Yang pertama, unta untuk kendaraan dia, macam kereta kita pakai, ya kan. Yang kedua, anjing. Anjing ini untuk security kita, untuk jaga rumah, keselamatan rumah kita. Dan yang ketiga adalah ayam untuk bangunkan kita salat subuh, istilah kita alarm clock kita. Zaman dahulu dia cuma punya hayawan 3 ni saja, betul tak? Semua rumah di kampung tu ada hayawan-hayawan ni. Semakin banyak semakin kaya, semakin sikit semakin miskin. Jadi status sosial dia ditentukan oleh 3 hayawan ni, tuan-tuan. Satu hari ada satu keluarga yang sangat ridha dengan Allah SWT, selalu berminda positif. Satu hari, tuan-tuan, ada seorang anak datang kepada ayahnya. Dia cakap, "Ayah, hari ini unta kita meninggal dunia." Unta bukan meninggal dunia, unta kita mati. Keldai kita mati hari ini, ayah. Ayahnya cakap apa? "Khair, insya Allah baik. Apa yang Allah tentukan selalu baik untuk kita." Minda positif, tuan-tuan. Esok harinya anak tu dia datang lagi, bad news lagi lah, ayah. Apa dia? "Hari ini anjing kita pula mati." Kalau kita udah lempar pinggan tu, kenapa boleh mati? Apalah musibah kita tertimpa bertubi-tubi macam ni. Sudah semalam keldai mati, sekarang anjing pula mati. Tapi tak, ayah ni selalu cakap apa? "Insya Allah baik. Apa yang Allah tentukan baik untuk kita." Esok harinya lagi anak tu datang balik, "Ya ayah, hari ini pula bad news lagi. Ayam kita pula mati." Ayahnya tetap berkata konsisten, "Insya Allah baik. Apa yang Allah tentukan mesti baik." Apa yang berlaku kemudian, tuan-tuan? Kata Masruq, satu ketika, satu malam datang penyamun ke kampung tersebut. Penyamun pada hari itu, tuan-tuan, bukan perompak datang 1-2 orang, tapi 40 orang dia datang. Macam cerita Kasim Baba, Alibaba tu. Dia bawa semua penyamun 40 orang datang ke kampung tersebut. Dia bukan cuma menyamun satu rumah, tapi satu kampung. Bukan hanya dia ambil harta benda, termasuk orang-orang sekali diambil, dijual jadi hamba sahaya. Dan tak ada yang selamat di kampung tersebut melainkan keluarga ni saja. Kenapa? Ternyata, tuan-tuan, penyamun ni kalau dia datang, dia akan tengok dulu rumah yang ada keldai, dia masuk. Rumah yang ada ayam, dia masuk. Rumah yang ada anjing, dia masuk. Macam kita juga datanglah. Kalau kita datang ke ke taman, kita akan nampak rumah yang ada kereta, ada orang, betul tak? Ada sepeda motor, ada orang. Tak ada kereta, maknanya rumah kosong lah, buat apa kita masuk, betul tak? Gitu juga penyamun pada hari itu, malam tu dia datang. Setiap rumah dia masuk, tuan-tuan, karena tengok daripada keldai, unta ayam atau anjing. Ada ayam dia masuk, keldai dia masuk, dan dia samun semua harta benda semua dengan anak-anak, suami istri diambil, dibawa oleh mereka jadi hamba sahaya. Tak ada yang selamat melainkan keluarga ni. Sebab keldai dah tak ada, ayam tak ada, anjing pun tak ada. Inilah berkat daripada ucapan ayah dia apa? Apa yang Allah tentukan positif, semua baik belaka. Kita yang tak tahu, betul tak? Allah berfirman, "Asa an takrahu syai'an fa huwa khairul lakum." Kadang yang kita tak suka itulah yang lebih baik untuk kita. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah yang lagi tahu, kita ni tak tahu apa-apa. Betul, tuan-tuan? Nah, inilah selalu jaga minda positif. Mudah-mudahan hidup kita juga lebih baik. Hadis 10.